Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Dinas Lingkungan Hidup melakukan gerakan nasional Pilah Ratik dari Sumbernya. Gerakan ini mendapat dukungan hotel wan restoran di Banjarmasin. Dengan adanya komitmen, gerakan ini akan bisa mendukung keinginan Pemko Banjarmasin dalam pengurangan ratik plastik di Banjarmasin. Atau yang mewakili. Dinas Lingkungan Hidup bekerja sama dengan Perhimpunan Hotel wan Restoran Indonesia Banjarmasin melakukan gerakan nasional Pilah Ratik dari Sumbernya. Gerakan ini mendapat dukungan hotel wan restoran di Banjarmasin yang ditandai dengan penandatanganan komitmen bersama antara Wali Kota Banjarmasin, SKPD lingkup pemerintah Kota Banjarmasin wan PHRI. Di halaman Hotel Arya Barito, Jalan Cempaka, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 12 November 2019. Dengan Bapak dan juga banyak terima kasih. Ya, semoga dengan komitmen kita dalam menjadi komitmen untuk bisa mengurangi sampah sesuai dengan kategorinya, hasil sampah tersebut. Ketua Panitia Pelaksana, Yulianto, dalam laporannya menyatakan, ratik plastik merupakan salah satu ratik nang sangat berbahaya jika makin hari semakin menumpuk, karena ratik plastik hanya bisa hancur dalam waktu ratusan tahun. Menurut Yulianto, hotel merupakan salah satu tempat utama sumber dari berbagai ratik, salah satunya ratik plastik. Sehingga dengan adanya komitmen gerakan ini akan bisa mendukung keinginan pemerintah Kota Banjarmasin dalam pengurangan ratik plastik di Banjarmasin. Sehingga bisa dikelola dengan Dan kita mengurangi sampah plastik, karena sampah plastik itu umurnya bisa ratusan tahun. Makanya alhamdulillah juga kami sudah memilah-milah juga, tempatnya sudah ada. Jadi kita kerja keras gitu. Tapi bukan karena ada launching. Kami sebelumnya sudah dilakukan. Tapi begitu kita ditunjuk dan bersiap diri sebagai tuan rumah Sohibul Bait acara launching ini, alhamdulillah terlaksana dengan baik. Persiapannya juga alhamdulillah terlaksana dengan baik, lancar, tidak ada hujan juga, sejuk, nyaman, rileks. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV, sangat mengapresiasi kepada hotel wan restoran nang tergabung dalam PHRI Banjarmasin untuk ikut andil dalam komitmen gerakan pilah ratik plastik wan sumbernya. Politisi PKS ini pun menyatakan sumber terbanyak berbagai ratik berasal dari hotel wan restoran, sehingga pemerintah Kota Banjarmasin meminta kepada seluruh hotel wan restoran bisa memilah wan kada membuang ratik di sembarangan tempat. Selain itu, pemerintah jua melakukan gerakan pilah ratik dari rumah tangga. Ibnu Sina menyatakan jika penanganan ratik telah dilakukan dari rumah dengan baik, maka akan mempermudah dalam melakukan penanganan wan pengangkutannya. Menurut Ibnu Sina, wayahini sudah ada sebanyak 269 wadah ratik nang tersebar di tingkat kelurahan di lima kecamatan di Banjarmasin. Tercampur-campur sampah. Nah, kayak ini pala kisahnya. Terima kasih kepada PHRI Kota Banjarmasin dan Kalimantan Selatan, para hotel dan restoran ini hari ini berkomitmen untuk mendukung program pemerintah Kota Banjarmasin Barasih wan Nyaman, terutama gerakan nasional Pilah Sampah dari Sumbernya. Karena hotel-hotel dan restoran ini kan salah satu sumber sampah yang harus kita edukasi, jangan sampai membuang sampah dengan cara-cara yang tidak benar. Dan mudah-mudahan upaya kita dari aspek pengurangan sampah sesuai dengan Jakstrada kita, mudah-mudahan ini menjadi upaya yang diikuti oleh seluruh pihak, terutama para instansi dan juga seluruh warga Kota Banjarmasin. Kita edukasi untuk memilah sampah dari rumah tangga. Kami di jajaran pemerintah kota berkomitmen, kalau ini sudah dilakukan dari rumah, dari sumbernya, dan sumber-sumber lain, kita akan melakukan penanganan dari aspek pengangkutannya itu juga dipilah. Selain melakukan launching gerakan komitmen pilah ratik plastik wan sumbernya, dalam kesempatan ini jua ditampilkan drama pilah ratik plastik wan sumbernya oleh bubuhan Duta Lingkungan Hidup Banjarmasin. Aku sudah padahi, setiap sampah tuh harus Menjalankan semua perintahnya dan menjauhi semua larangannya. Aduh, aduh, ikam ni kada ingat jua sekalinya. Eh, kada nah, aku ingat ai. Jar bapak tadi tuh lo, kita tuh harus memilah sampah sesuai dengan jenisnya dan sesuai dengan peraturan yang ada di hotel ini. Misalkan sampah bahan baku makanan dan sampah makanan tuh dibuang ke sampah organik. Nah, terus kalau sampah kertas atau sampah plastik itu dibuang ke sampah non organik. Nah, yang rancak kita di dapurnya nah bepecah-pecahan tuh, pecah piring, gelas, lampu. Nah, itu tuh dibuang ke sampah residu.